Shalom horas dihita saluhutna. Manang dini apa hita Horas, maringanan. Salam Horas, amang pandita. Horas, Horas. halo. Horas. Horas, Horas. Horas matutu. Horas. Noaing Jupang dihita parsiajaran sekolah sabat papituhon. Ya, papituhon. Uluan di persejarata di bagasan saminggon ima ojahan ni hasu rirangon. Ayat sapilon tabegema ayat sapilota na dijinaha amang pandita sinambela. Horas marihita. Tajahama ayat siapilon dihita di saminggon sian parsiajarata ojahan ni hasurirangon di Jesaya onom ayat walu. Hatani Tuhan mandok di Jesaya onom ayat walu. Dungi hubegema suara ni Tuhan ini mandok. Ise dosuroku. Jala ise perdalan nami. Jadi ni kuma. Di sondo au suru mau. Ema sahatna mauliate. Mau lihat godang tu amang pandita na menjahat ayat sapilota di persejarah papituhon. Noaing tapangido ma hadarini amang pandita purba tangiang pamuhay. Kapasada marohata matang yang maita. Ali Tuhan Jehovah madok mulia hami Tuhan di patikian ringganon. Disok kami Tuhan na lau marsiajar, lau mangarang-rangi, parsiajaran sekolah sahabat, parsiajaran papi Tuhan. Sehingga ma Tuhan di na mangarang-rangi hami Tuhan boy hulaho kami, jala boy Tuhani hanguluho kami, jala boy bohal nami Tuhan na lau manomu halarom na padua halihon. Ramoti hami Tuhan padita si Tohang, amang padita huta soit, amang padita sinambela, amang padita si manukalit, amang padita tabulon, yang songani padita purba dinalaw pasato pasajaran Tuhan, boy mardala doho denggan, lapati boho guarmu di portibian. Pasatay patikin namin, di bagasan ko nena mo nung mati mo kopami. Amen. Mau lihat godang tu amang pandita purba na mangulang tangiang pamuhay di Sadariam. Lain di sabat botari anong sada kutipan di hita didok songonon hajukaton ni jolma di ujung na jala saliling-liling na ditaluhon jala lobi sianita he parange holong di debata parange masodahon diri dohot pambayanan gabe marsinodang tumorang lobi siana di jolona di bagasan sakap bolonna di jolma manusia. Noaing marsiajar mahita di bagasan saminggon na di patorang naposan ni Tuhan amang pandita hutasoit, amang pandita sinambela, amang pandita sitohang, amang pandita tampu bolon dohot amang pandita purba. Noaing di suku kami ma tu amang pandita hutasoit parsajarat di hari Minggu. Songonom ma suku-sukuna amang pandita. Songon dia do hita ganup boy nasan dosatta na dipalas bagasan mudar ni Yesus. Mangalusi songon na dibayan ni panurirang Jesaya di son.
patorang kon amang pandita sodik mardongan maulaya. Mau lihat ma amang pandita yes manukalit. Songo dia do nadi payas debatado satta. Jadi tajahama kobartu jesaya onom ayak sada rodi walui. Sonom mapadohanna. Rak mabigi mahita. Di tahun hamamhati ni Raja Usia, huida Tuhani hudul di atas habangsa na tibbo. Jala na marmulia, jala akka rabu ni pakianna, mangguhi bagas joro. Jong-jong di atas na suru-suruan serapim. Akka na marhabong onombe. Dua makukupi bohi nasida. Dua makukupi pak nasida. Dua makabakon nasida. Jala marsijuam manasida songonon. Nabadia. Nabadia. Nabadia do Jehovah Sebaot. Gok hamulionna liat portivion. Jadi humutal ma akka ojahan ni tiang sia suara ni nama jo jala gok timus joroi. Dungi hudok ma marjea ma au. Nunga mago au. Aijol ma parbibir na ramudo au. Jala di tonga-tonga di bangso parbibir na ramunau maringanan. Ainunga di ida akka mataku. Raja Jehovah Sebaot. Dungi habang masada si anak kasuru-suruan sarapimi madapot tonau. Jala di tangan nasada batuarang negara. Nabinuakna sian langgatan dohok gacip. Jadi di jama mapa mengaku jala di dok ida mak. Odo nama jama bibir ni pamangammu. Babua naung niusap utangmu. Jala naung hinukupat dosam. Ayak siapilon na dijahani amang pandita kusinambilan naking di ayak walu. Dungi hubegema suara ni Tuhani. Nama dok. Ise do suruh honokku. Jala ise pardalan nami. Jadi ini kumak. Disodo au. Suruh maaf. Jadi dung tajahan aking dung tabege hatani Tuhanon sungguh dia ma debata Jehovah bayas dosata. Taringo tu si panurirang Jesaya nak kaningan. Ai parbibir na ramud doa. Molo tatarik no yang tu dirita. Bohabay not tama maritahon barita nauli pasahaton hasuri rangon tuluya portibion naong di patolhas tuhatta tuhita marhite bibel nabadia parjolo bibirta na ramunon pamatakta na leaon pikiratta naso tung sudenggan ido parjolo tapauba tapadenggan tapalehet. Songon suru-suruan serapim sinakinong. Onom B habongna habak kabang dua habak kabang menutupi pakna habak kabang musim menutupi bohina. Jadi laos dah di desoma gara tu bibir ni panurirang Jesaya. Dung des nungabe nungabe bolong naramuni. Lapatan na nungabe disesa dosana ngagabe boy bebana para raton hasuri rangot manang mabuan parita nauli. Alana di tonga-tonga bangso naramun bibir do si Jesaya. Kita be songonido. Di tonga-tonga ta humaliak ta tong do pardosa. Alai dosa ta ikut jolo di sesa, marang ikut jolo di padenggan pangalahota boy mahita marbarita nauli. Molo di dok halak doa. Parsuma do
marjamitai dirina pedang boya di paresoi ninna kammaila dohita alai molo dinggad dohita pahyat tapi denggan pangalahot tapi denggan tudos parbarita nauli tudos songon panurirang nang si ihu Yesus tarida denggam mahita dijak konjol alam molo di dodo itu arang na tohoi asal namar jami tadi dang boy si tio pokatani dak tikosi si soburtua doi palopong doi ninna anggo dang mappa behatatta dang mappan hatani Tuhan tapasahat alai molongata patikos diritta tapasere prohatta tapangido gugu tod di perbadia nabui mabaik kita mamare tahun barita nauli sian ias niroha sian serep niroha dohot siap pangalahotta natapatupa napature songon serapim sinaking di deison gara tu bibir ni si Jesaya pe di dokoma niodo au Tuhan suruh maaf jadi luar biasa jadi songoni mahita ganu niodo au Tuhan suruh maaf mengarade pasahaton tonami hatami Tuhan ditama jadi ima amang pandita semanuk kalit naboy pasahat marhite parsejarat tadi hari Minggu ima taringok tu songo dia debata payah sondosatta gabi boy mahita mar barita nauli mau lihat emang di pasu-pasu Tuhan mahita ganu amin Mau lihat di hatorangan ng pinasahat niya mang pandita tasoy, jadi matutu mau lo di jupay man nilulubay tay, ikot pa paturo ma oddo aw, suru ma aw. Unang gabi na asing tasuro tutu ate. Di parsiajaran hari Senin marpasunok kumami tu amang pandita tapubulon. Molo di Bibel 2 Musa tolu ay 21 Rodi 24. Ulahonahado na pinasahat na tu karubimi. Jala buasa di pasahat. Bo di patorang mapadita tapubolon madonga muliate. Muliate di pendeta purba. Alai adong sawatik nahu revisi sian suku-suku ni. Dang di 2 Musa tolu. Alai sada Musa tolu ayat 21-24. Ya. Jadi ulahonahna di pasahat tu kerubim. Sialom marita saluhna terlumubi dia ka amang dok dainang na jot-jot menonton siaran sian Advent Ministry Advent Mata Ministrion. Jadi soalnya itu kena keningan puasa ulah dona di pasahat tu kerubim ima nani pasahat ni debata ulau tu nasida suruh-suruan na adong di porlak ini nih. Molo tajah hado di buku ima sada Musa sada ayat 22 idok sonon. Dungi ninna debata jahuba ma idama nunga doson sada sian hami si Adam. Ubotna denggan do naroa. Ope asa unang didungdukot tangan na mamutikon hut sian hau hanguluan. Jala dipangan gabi mangulu saling-giling. Ya. Tabotol takas naung mardosa si Adam do si Hawa. Jala ikut dipabali rona sida. Sian porlak ide. Asa unang rona sida tu porlak ide ni jala mamutikon sian perbuini hawang huluan dina mardosa na sida. Idoalana ikradong do nama jaga. Ya. Asa unang diputit na sida hau manang perbuini hau. Unang rona sida amangan hau hanguluan ni. Jadi idoalana dibain 2 suruh-suruan kerubim. Ya. Menjaga porlaki. Ya, dia 24 idokon
jadi dilele masih adami jala di paimai mahon di pai pahon aka kerubim tukan habis saran ni porlak ini marpodang si dua baba marjibur-jibur asa jala asa dijaga dalam tuhau hanguluani. Jadi ulaun na di pasahat tunasida ima ulaun menjaga porlak ini ya mengabati. Nah, dadah hulani nabu tabirin musisian persejarah non sian dua kerubim apalitikion selain tugas nasida menjaga perbuini hawanguluan ya om masa ada simbol gobaran pangaropan bahwa adong sada baga-baga adong porlak naung di pauli ya ubaga sian porlak eden ima paradeso ya marite-hite hasuirangon marite-hite Jesus nagabi si balua ima na janji tu hita asa dapok ta porlak eden naung di perbadiai musik ima paradiso. Nah, patuluon na buta beres persejarah sian hari Senin ima buasa adong di si dua kerubim suruh-suruan nama jaga ya marite-hite podang si dua baba marjibur-jibur isomma napa taridahon bahwa tu inganani manang disi adong ya inganan na ikoroma si Adam dot akka yanakonna pinoparna laho manobba ya manobba debata. Jadi ana buat nata buat persejarah non puasa ikut dijaga asa unang seliling na julmai di bagasan dosa jadi ikut dijaga ya marite-ite suruh-suruan kerubim ya dada hola dijaga marite-ite suruh-suruan kerubim alai disima inganan ni si Adam do irakonna nalahu manobba di bata jala marite-ite Yesus adok sada pakirimo di hita dada porlak eden na di portibion naung mago inoroni aik nasumar ya alai ulis ya ni ima paradiso haduan ya jaji nani pasahat ni tuha tuita keadaan naung diperbadiai lebih dengkan sesuai jaji nagai bagiatta alani molo disi ijaga kita jaga madirita asanggia nian satu si mangulahun lomon troy debata patari daun hita yang aku debata nama kahulongi ibana ya asabu hita persido dengan paradiso nadi pasahat ni debata so ni ma persejarah nabi pasal apalitikion mardongan moliate. Mau lihat godang tu amang pandita tampu bolon na mangalusi do patorakon par sejarah tadi hari Senin. Noaing isuku kami matu amang pandita sitohang par sejarah tadi hari Selasa. Suku-suku na songono namang pandita ahado alus na pinasahat ni amang pandita ima hinarikot ni rohata di barita nauli patorak ko namang pandita sautik mardongan muliate Maulate. Shalom, horasma di tasaluna. Terlumubi tuamata pandita si manukalid. Namang aleo sere suku-sukun. Na naik si pasahatot di Boronginon. Terlumubi di pasajarata di Arselasau. Nakaning sere suku-sukun na macay uli. Macay denggan. Ahado alus na pinasahatmu.
ima hinariko ni roham di barita nauli. Nung natatangiwan na kaninga kahaturangan taringot tu pamuhay ni pasajarat taon, taringot tu barita nauli, naiko si tangingonot ta, dot naiko si ulangonot ta di ngurut ta si kanupari. Lumuwi ma tibaga sa pasajarat ta di hari Selasa o, hado kita sebagai naposo ni Tuhan, manang na bangso ni Tuhan, lau pasahaton pasar sarhon barita nauli, taringot tu hasangapon ni Tuhan. Molo tabereng ko nakin siapakal di pasajara non, ima dimulai may taringot tu hadongon niyaka kita jolma na berdosa, na orang na maulahon at kanajat, na sonyalomon ni Tuhan, alay taide siyan holong nai, dang diloas jolmai liling, di bagasan nakka ulahon jat manang nagusa. Ido alana gudang akka pasyajaran na pinasa dita terlumuwi di bagasan prongino tikion ima disada judul di hari Selason songos sada batu arangan negara. Nakaning nunga ditaringot tu kerubim. Molodok di kerubimon omma sada manggobarhon serena. Anong do di sada padohan di pada Nairobi, ala jojok tahe di gobarhon jonggo akka kerubimon sitong jonok tuarupan debata manodakon hasangapon na tuhasyanganon. Jadi kerubimon ditonuto do nang tubagasan hire-hire na dijolo ni inganan na subediei songon na tersurat di 2 Musa 20 ayat sada. Alai sada persejaran na ringgat tabereng di son ima taringot tu alatan na binereng ni panurang Hesekiel. Dopak panurang Hesekielon di batudu hodok gobaran manang nahwaso ni debatana sumurung. Songo sada alatan halongangat doi dinalaho mamuhay. Jala tudos dot hasusan na binulus di bangso ni debata di hati-hai. Ima bangso na pinilidi dang mian di tano perpadanan alay terbuang di Babel. Jadi uju panurinang Hesekiel mapersiajari alatan narotua dopanna ditailihon ibana dodo pak gijang jala di ida ha bangsa ni debata di atas ni salubu. Jadi sada barita nauli do sebetulnya marhite panurinang Hesekiel di nama dapat sada alatan imana adong sada persiajaran taringot tu alatan na niarupan nai ima nadong do dibereng imana dialatani bahwa digijang ni saluhut ya holan haba bangsa ni debatado na betia. Jadi didok musia dison di paratertehod do hasadaw narikot do alatan habangsa na dib. Ima parngulu na nidana di panurang Hesekiel merbohi inat tudos do parngulu na di bagasan alatan si Johannes. Ima songon na ni bereng na di singa Raja Walu jonggi dohot colong. Alai parngulu halungangan na maropat bohi dang dihatahon dohot torang dimulani gobaran ni si Hesekiel. Alai dungi di bagasan alatan dompak habangsa na mengikuti. Songon na tersurat di Hesekiel 10 ayat 1 ayat 10 digawari maun inna kerubim. Jala jupak taro disi batu arang negara di bagasan alatan ni panurilang Hesekiel taringot tu serafim. Jadi dihita salut aka namanangihon siaran at penbatak ministrion perlu botot beritaon sele berita nauli marhiti alatan na binereng ni panwirang Hesekiel.
alana dina manatap kita dopak haba bangsa di debata nang di bagasan tukup perpadanan na sumurung ima inganan di debata pajupang dosi Musa manang alatan nagok halungangan si anak kapanwirang kerubim na totong do disan ima manggobarhon hasangapan nang kita makatai dopak bangso manusia na nitopa tumiru rupana manang dopak akka suru-suruan na di pajongjong conok tuha bangsa nai na badiai. Jadi songot panipulina di persejarah no sebagai naposoni Tuhan manga sebagai bangsoni Tuhan iko ganuk do hita totong arian do borngin memberitahun berita nauli ima taringot tu nabadia do Tuhan Jehovah pergogo na suatu dosa ni nape perdosa hita nape suadong lapatatta sebetulnya di rupani Tuhan alai alani holongi rohani bata di hita di sesa dosata jala di leo di tatiki narenggan lau pajupang do tibana totong ikoradong dosa berita siata onotta ia de bata Jehovah panopa langit do tano do di nasaisina ima debata nabadia do Tuhan Jehovah pergogo na suatu dosa. Jadi songonima saya pasajaran di tadi bangsa tikion asa unang sokal pamangata makataon hebadion di Tuhan ini ala nebara do Tuhan Jehovah na sangat nebadia pergogo na suatu dosa na perlu si bayanota si patudota di bangsa uluta singalupari. Jadi songonima songon alus ni suku-sukun na ipasahat ni pendeta si manukali na kani ahado alus na pinasahatmu ima hinariko ni roham di baritan nauli. Jadi songoni mau pasahat mardongan mau liate. Mau lihat ma di amang pandita BM Sitohang tung masai sikop ganup akka alus na pinasahat munayamang taringo tualatan ni si Hesekil. Sonari suku-suku matu amang pandita purba. Songo dia dohita boy di bagasan ngulut ta saunarion asa sumolhot tu habang soni debata. Baik namang ma alus asarap kubigi hita jalo botosa. Mau lihat emang mardongan holong. Mau lihat di suku-sukun na pinasahat ni amang pandita hutasawit. So diri hita boy di bagasan ngulut ta saunari sumolhot tu habangsa tu debata. Jadi molo tabuka persejarah tadi hari Rabu di sidi dokon Jehovah di tonga-tonga ni bangsona. Payutiut tada hadirion ni Jehovah di parlangitan. Hala Israel maradian sian perdalanan nasida tutano parpadanan. Pajong jokon udung-udung na badia. Dungi ganu marga pajong jokon udung-udung nasida humaliang. Tulu marga ganup akuk be. Hamulion ni Jehovah tuat tu atas inganan na sunbadiyay jalamian di tonga-tonga ni bangsona. Molo tabuka pasejaranon dina tarida manang na ibayan tada hadilion ni Jehovah di parlangitan ditikuju di perdalanan bangsa Israel Victor maradi do halaki jala di pajongjong nasida ma udung-udung na badia dina di pajongjongon di somma halaki patadahon ia debata adong di tonga-tonga ni nasida. Walau tabuka adong di opak Musa 2 ayat 3 ayat 10 ayat 11 Rodi ayat 25 di si adong opat ima dihabisaran bangsa ni Jehuda di dangsina ima bangsa Ruben molo di hasudutan ima Efraim molo di utara ni ima bangso ni Dan. Ganu marga partonggol na balga patiop-tiop partonggol na manang partinadaan ni nasida maropu lapatudon isedo nasida. Molo disonin na
dinaupati ima bangsa Yehuda Ruben do Efraim mangiyuto na somalan ni akka guru partinadan ni marga Juda ima bohi ni singa molo partinadan ni bangsa manang ni marga Ruben ima bohi ni jolma manang ulu ni jolma partinadan ni marga Efraim ima bohi ni jonggi partinadan ni marga Dan ima bohi pirong raja walu asa dibain opat parngolu na marsada di bagasan kerubim ima naking atung takas nakin di patorang amang padita si tohang naking ani molo di padomu tadda na opaton partinadan ni na opak margon ima marsada di bagasan kerubim na pinatorang ni panurirang Hesekiel di patuduhon mangihutton opat hapeahan non jala tung takas di sude akka udung-udung di sude akka partinadaan na tiniop ni akka pertonggol manang na pertonggol manang bendera bolo bahasa Indonesia suku-suku na ada pertonggol bendera ita dana moli padomu sian na opak margaon bang marga Juda marga Ruben do Efraim do danon imolo ima gambaran ni kerubim jala molo taida di background ni sekolah sabata adong di gambar ni kerubim ima na di atas ni meja sajianon jadi ima fungsi ni kerubimon di sondo muserokon tutu olo do marhite gudang majaha molo di padomu do hot adat hasomalan totu alai na denggad doi molo di patudus dot hadat hasomalon na uju do gobaran siya Bibel taringot tu Jerusalem na baru keluar sa do gobaran na denggan adong harbangan na manggobar tolu marga di opat inganan humaliang utai jadi molo tapas sejarah itu tu jala di gobar may boy may patudus hasomalan manggobar na siya Bibeli taringot tu Jerusalem na baru gobara pasaran ni hala Israel do Jerusalem na baru mangodol ho sa barita na tutu dia may di sakabi Jehovah lau manugu jolma jonok tu habang sana buku pangkapon mengajar tu hita Tuhan debatas si gongkom saluhutna di jorona rap dohot biru-biru jadi suku-suku sinakingani di jama sonarion bahado hita di nguluta sonarion lau pasol hoton molosong kita asa tadda hita na anak ni debata la pasol hoton dilita tu debata taringo tau di renunga pagi dora moloso sala di hari sabat na salpu tanggal 10 didokon disi unang gabi godangak kita tutu majaha buku nasing iya so Bibel ikon na Bibel do gabi buku haso malasi jahauta jala napatadaw kita anak di debata napatadaw kita na manghutod debata di bagas sunod jala pa pasol hotod dilita to habang sa ni debata tajaha ma Bibeli jala taulahon na linggan ida sunari embolo bangsa Juda bangsa Ruben bangsa Efraim do bangsa Dan nakingan ipajongjong partonggol na manang benderana napatadaon benderata im hasitongan di Yohanes 17 ay 17 atani debatado hasitongan ni jadi ikon mahite majaha hasitongan meita manang nabibeli asabuhita napasol hotton ngulutta tu kabangsa ni debata omma hatorangan na boy ubain mardongan moliate mau lihat gorang tu amang pandita purba na patorako do mengalusi suku-suku ni amang pandita kuta soit nake noaing suku kami matu amang pandita sinambela di hari Kamis suku-suku na songonon do amang pandita ahado nataulahon songon huria manangulutta dinalaho mamaritahon tu akka jolma di saluhut naung dibahen ni Kristus tu nasida patorokon namang pandita sinambela sautik mardongan
Mau lihat matutu di suku-sukun. Nau pinasahan ni amang pandita si Manuk Kalit. Ngajojor be nakita begi persejaranon. Mulai siang hari Minggu sahat 2000. Andorang sesahat tu persiajaran na mangaripune di hari Jumat. Tabegema persiajaran di hari Kamis. Ya. Persiajarata di hari Kamis. Ima hadadabu ni Lucifer. Ya. Di hadadabu ni Luciferon. Nungatakas tabigenakin. Di buku Yesaya, di buku Yehezkiel na patorakon. Ia si Lucifer. Ima sada surusuruan apala na muli di surga. Ibana masada sian kerubim na pinatorang niya makpandita si Tohang Lakin. Alay mo taja di Yeskel 20 alui ayat 16 bidok gabe mardosa ho. Gabe mardosa kerubimi ima Luciferi hutipal hoko alani haramunonmu. Ya. Gabe dipaholang ibana sian dolok ni debata. Adong dosa gabe ramun ditipalhon debata ibana sian inganan habadiauni gabe dangbe kerubimi ban. Di ayat 10 itu dipaginjak kodorham binahen ni auliom. Alasongoni mauli na imana gabiginjang rohan. Apa mo di buku Yesaya nakin di patorang mungkin om maginjang ni rohanay di paginjak kodorham na. Tidok ibana di ayat 10 tulu Yesaya 10 tului nakko maaw na ibana. Nakko maaw tuban waginjang. Patimbook ku mahabang sokku. Hundul maaw tudolok perluhutan. Dipatimbo madirina. Dipatimbo dipaginjang ma. Habang sana. Hundul baimana didolok perluhutan. Hundulan omma na diincer-incer ni bana. Ay ima hundulan ni Jesus Kristus. Dungido himana mamuse nako maaw tuatas niya ka ombun. Gabe tudoson na tumimbul sa halim maaw. So ni maginjang ni rohani mana naik tudos tu debatai bana. Dang puas ibana gabe sada kerubim. Manang gabe sada uluon di tonga-tonga ni surusuruan. Jadi alani nakin didok di Jeskeli gabe hubolokon ya. Gabe dibolokon hutipal maho na debata. Alai ditipal Luciferi mangihut doi tuibana sa partolu surusuruan pardi surgo nagabe parangan niban. Ima na sinuraton ni Sister White di sada buku Advent Review Sabbath and Herald na mendok na monang do surgoy. Surgoy gabe langa
ala hadadabuni si Lucifer dohot parangan gabelanga surgoy alangai bolok ko nga ditipalhon nakin si Lucifer dohot parangan ima sapartulus yan surusuruan perdi surgo alai didok nakin monang do surgoy gabe digohi akan natinobus ni debatama muse surgoy. Nah, jadi berita halalas ni roha naikon gohan ni debatado muse surgoy nakpenong di bolokon nakin Lucifer dos sapartulu sian surusuruane. Jadi suku-sukun nakin ahado na taulahon sebagai huria manangoluta dinalaho mamaritahon tua kajolma disalut akan naung binahen ni Kristus tu jolma manusia. Nah, jadi tajaha majolo di bukuta di pangukapon. Di pangukapon 5 ayat sia on ayat sia pilon di minggu na lewat. Didok natamadoho manjalo bukwi. Jala mangukap akasahapna ay naung tarbuno doho. Jala marhite hite mudarmo ditobuso tu debata jolma sian saluhut marga hata hom dohot bangso. Barita halalas ni roha dison ima ala naung mate Jesus Kristus. Naung hehe doibana mulak mangulu jala bakitu surgo jala ditubus simana masian saluhut marga saluhut hata hom dohot bangso atongom masi ulahonot ta ahado si ulahonot ta ya nalaho mamaritahon tu jolmai jadi kon sahat mabaritai ape tu saluhut marga, tu saluhut hata, saluhut hom, dohot bangs. Ya. Mulata terus sa museon, di pangukapo 14, ayat 6, oma na didok na barita surusuruan na tulu, didok diberek si Johannes ma surusuruan na asing. Ima naupeo barita nauli si saleleng nilaleng na. Si barita honon na tuaka pangisi ni tano. Tu saluhut bangso. Na omma tugas tay. Perlu sahat baritay tu saluhut bangso. Dohot marga, dohot hata, dohot home. Tarupa mau nakin di mau pangukapo 5 ayat sia ya. Jadi mau tapayutihu do tutu songon dia turi-turian ni jolma di portibion ha adongon ni jolma manusia di hasianganon ndang adong naso di hokop Kristus. Alani hamamatena asa anggiat niyan malua jolmai sian dosa nasida. Alayahama na patut si bayno ni jolmai. Na perlu sulahonon ni jolmai marsiajar. Ya. Marsiajar mamilit dohot manjalo. Jesus gabe si paluana. Atong alani om matutu alus suku ni dihita ahado na taulahon manang nauk taulahon do na naik sulahon ta nalaho mamaritahon tu saluhut jolma tu saluhut bangso tu saluhut home saluhut hata dot marga ima mamaritahon saluhut naung binahen ni Kristus tu jolma manusiai
ima marhite hamatianna di dolok Golgata. Atau ngalani dakko lanjamita siulahonotta. Dakko lakata. Boy dotong ulahonotta marhite surat. Ay hita pesanari taboto bariton na manjahan na tersurat dohita ima bibeli. Alaidak cukup holan jamita dohot surat alai lumo bima dohot perngoluotta. Ta dalam mahatata dohot suratta sa dalam madohot perngoluotta ima siulahonota ngalaho pasahaton barita nauli asa tung saluhut bangso marga home dohot perhataan di sisik ni Portibion umboto barita nauli jala dapot haluaon. Songanima jolo alus sukus-sukun dohot hatorangan sian persia jarata di hari Kamison Tuhan nama masu hita. Amin. Mau lihat godang tu amang pandita sinambela na botorakon do mangalusi suku-suku tadi hari Kamis naking. Baik rimpunan di persejarata di bagasan saminggon tuhita amang dainang adong sada kutipan dohot di jahamin non di Bibel di dok songonon. Asibolis ima ibanan na ujui kerubim na paherbang habang na mengukapi margogo manegai hapursyata habangso ni debata. Tuhita amang dainang ang masada karejo ni sibolis. Bohama hita asa dabu. Bohama hita asa unang hapursya tua tu debata. Songon na didokon amang pandita sinambela nakit marsyajar hita memilit dohot mangulahon Yesus Kristus. Unang songon na didokon pandita ito sa naking. Ya, kalau marjamita imana ba sidong siya marjamita dang diulahon hata na jamita ni. Dang si songon niya to. Ya. Jadi adong sada kutipan di Bibel ya didok tajahajo Bibel ta didok songonon Roma 3 ayat 22. Didok songonon tuhita amang daina. Ima hatigoran ni debata na marhite-hite haporsyata di Yesus Kristus sahatu saluhutna akana porsia. Jadi molo ta porsia hita tu debata unang ulang porsia taulahon na di Bibeli taulahon patik ni debata unang ulang kata ninna apa taulahon marsyadar hita memilit dohot mangulahon hata ni Yesus Kristus. Sado hata di hari Jumat di dok sautik di buku Ellen White Alpha dan Omega di dok songonon jala ende ida manit dinobus ni mudarku marniai di au jala pola mate bain dinasida asa tamana sida mian di adopakku saleling ni salelingna jala ende puji-pujian di endehon parabit ni sak humaliang habang soi natama di biru-biru naung tarbunu ima jalo haguguan dohot hamorahon dohot hapistaron dohot sahalat dohot hamuliahon dohot hasangapon dohot puji-puji. Jadi tuhita hamang dainang noaing hita nempasatong barita na ulio harus taulahon pati di debata harus taulahon na di Bibeli asa unang didokon jol mahita olah kata nang taulahon olam tajak tas pasahat baritai apa dang taulahon noaing hita
marsyajar hita di bagasan seminggon, taulahumma ahana di lehon, ahana di bain debata tuhita, asa aha, tiki haron di debata padua ahlion, rohita, boy masuk dunia, usurgo, tempat inganan na taidampo. Jadi ima sada persejarat tadi bagasan seminggon, mulai ate godang ma tuhita salhutna. Tapangido ma tangyang panipuli na dibinahen amang pandita kutasoy. Puli. Aparadema jala tapasada rohata martang yang mahita. Ale Tuhan nami di mata Jehovah na di surgo, nung ngasipul hamile Tuhan, mangguruhon hatam na badia, ima di persejaran nami, o jahan ni hasuri rangon. Urupi mahamile Tuhan marhiti tordimi, patorang kon saluhuna, jala mamaritahon barita nauli, hobar tulo maniroham. Ganun pala Tuhan akan aposom amang pandita nami, saluhuna naong paradehon parsejaranon. Tong mapasu-pasu, terlumobi saluhuna naubigi, hatamon ale Tuhan, marhite channel Advent Bata Ministrion. Sai pasu-pasu mahami ganup, jala torangi nasa pikiran nami, asaboy di parangulok kami hatami, sahat tunaroho ale Tuhan Yesus Kristus, napadua halihon, mangalap kami akan porsia diho, tugomu mahami jala papungomu, di harajaon nahot rodi salilingna. Atong Tuhan marpamuati mahodiak kadosa-dosa nami, asaboy hamile Tuhan, majalo pasu-pasumi, sesahom masaluhuk na, dosa pangalison nami. Jakom ma Tuhan tangyang namion, usob bahami ma, marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Habang ambaroba songgop di daka-daka, debata sigok basa mamasu-masu hita saluhutna. Betul. Tuhita amang dainang kami mendok muliate tuhita na saya tetong mengihutton Advent Batak Ministrion. Sayang dia ma hita di leon haipason tuhita saluhutna. Sahat-sahat di Solu, sahat matu betea, sahat tu tiga ras, sahat ita mangulu, sahat matu panggabean, jala horas. Horas wanita saludna, saya horas matu amang pandita sudena. Horas. Horas.